Hi guys, in this lesson you will learn English and Kurdish. For example, in Kurdish, hêvî. In English, that means hope. In Kurdish, heye. In English, have. In Kurdish, min. In English, I. In Kurdish, te. In English, you. And in Kurdish, let's look at this verb, wî. In English, he. In Kurdish, me. In English, we. Sorry that in Kurdish, me. In English, we. Now let's turn to Kurdish, we. That means in English, you. Wana. In Kurdish, in English, they. Heye. There are two options for heye, have and has. Let's look at the examples. Bi zimanê Kurdî û bi zimanê Îngilîzî em mînakan gotinan bi hev re binêrin. For example, I have hope. I have hope. Hevalên hêja we dersa pêncemîn e li ser zimanê Îngilîzî û Kurdî ez dersê pêşkeş dikim ji bo we. Ez hêvîdarim hûn ê vê dersê biecibînin û perva bikin û bibine abone. Bi Îngilîzî I have hope, bi Kurdî hêviya min heye. Hêviya min. I have hope. Normally you can say my hope, hêviya min, but the rule of the English sentence or in grammatic of the English language, that's why we write like that. I have hope, hêviya min heye. Learn English and Kurdish. Let's look at another example. You have hope. You have hope. As you see that we are taking the whole sentence according to all subjects and objects. You have hope. You, te. That's why you have hope. Hêviya te heye. Hêviya te heye. Hevalên hêja birayên ezîz xwişkên delal temaşevanê bi qîmet û rûmet ez ser zimanê ez ser zimanê Kurdî û zimanê Îngilîzî dersan ji bo we pêşkeş dikim. Ji ber vê yekê car heye ez bi Îngilîzî car heye jî ez bi Kurdî diaxivim qise dikim xeber didim û şûrê dikim. Zimanê Kurdî Learn English and Kurdish. He has hope. Ji bo I, you, we, they em have bikar tînin li ser Îngilîzî û ji bo he, she, it em has bikar tînin. Ji ber vê yekê he has hope that means hêviya wî heye. Wî ew kurika ew lawika wî he has. Hêviya wî heye. Zimanê Kurdî Learn English. Birayên ezîz xwişkên delal. Ez gelek sal in li deravayê welatim ji ber vê yekê carê Kurdiya min ne baş e û eger Kurdiya min ne baş bû min şaşî kir kerema xwe tikayan dikarin va şaşiya min rast bikin. She has hope. Hêviya wî heye. She has hope. Hêviya wî heye. It has hope. In English, it has hope. In Kurdish, hêviya wî heye. Hêviya wî heye. It has hope. Wî, it. Hêviya, hope. Heye, has. Hêviya wî, its hope. Zimanê Kurdî Learn English and Kurdish. We have hope. We have hope. In English, we have hope. In Kurdish, hêviya me heye. Hêviya me heye. We have hope. Hûn dikarin bêjin em xwediyê hêvî ne. We have hope. Learn English and Kurdish with me. Zimanê Kurdî û Îngilîzî. Em gotinê xwe din binêrin ka çi ye? Bi Îngilîzî you have hope. You have hope. Bi Kurdî hêviya we heye. Hêviya we heye. You have hope. Fêrbûn û hînbûna zimanê Kurdî û Îngilîzî. Li ser vê qenelê em gav bi gav zimanê Kurdî û Îngilîzî bi hevdu re fêr dibin. In English, they have hope. They have hope. In Kurdish, hêviya wana heye. Hêviya wana heye. Hûn dikarin bêjin hêviya wana hene. Hêviya me heye. Hêviya wana heye. They have hope. De werin em va gotinan li ser Îngilîzî û Kurdî dubare bikin. I have hope. Hêviya min heye. I have hope. Hêviya min heye. You have hope. Hêviya te heye. Hêviya te heye. I have hope. Hêviya min heye. You have hope. Hêviya te heye. He has hope. Hêviya wî heye. He has hope. Hêviya wî heye. She has hope. Hêviya wê heye. I have hope. You have hope. He has hope. She has hope. It has hope. Wekû hevdu hêviya wî heye. I have hope. Hêviya min heye. You have hope. Hêviya te heye. He has hope. Hêviya wî heye. She has hope. Hêviya wê heye. It has hope. Hêviya wê heye. We have hope. Hêviya me heye. Hêviya me heye. You have hope. Hêviya we heye. Hêviya we heye. Û em gotinên xwe talî yanî axirî binêrin. They have hope. Hêviya wana heye. Hevalên hêja em gihîştin dawiya vê dersê jî gelek spas dikim ji bo temaşekirina we. Bimênin kêf û xêr û xweşî de. Thanks for your watching and see you next lesson.